Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík Ogost 2022, cómbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúlunore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foóila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surhí ókkol. Bangladecé toita sáhara diyé dé Ruáingar wafesir ham kamiyab goríbolla Cinaye ekláasor sáte ham gorór hoiyé Bangladecóre. Arkanor otóni koum Ruáinga hótom goríbar Bormár militariye agori plan banai raikké dé híinor sóbut duniyair muntu. Bangladecór toita sáhara loi gécagéci gorí táka foredde kemot mucár hoñrani loi bone dé biyaram adde oinno fara dé biyaram ókkol loi duk far Ruáinga ókkol. Bidecór hóboror surhí. Israeli háwayi hámolat nuwa fañs zonor moot loiyódduwa mootor gona 40 zonor uore faraiyé Folostinor Gazza hári. Hóboror húlasa. Taiwanor mosola loi Amerika adde Cinar mazé goroma goromi soledde thaimot Cinar forin ministar dui dinna ofisiyal sofor loi Bangladecót foóñiccé dé híbat Bangladecór alok alok oorottokkar hókumotor zimmadar ókkol loi mitin gorí dui decór hefazoti códori taallukat loiyódduwa oinno taallukat ókkolor uore mocora gorí Bangladece Cinar loi códori taallukat ókkol goré dé thaimot Bangladecóre behétor cúbida ókkol di zaibou dé híanor uore Cinar forin ministar Mistar Wang Yi adde Bangladecór hókumotor zimmadaror mazé hoeggúa razir bot sain óiye buli Bangladec forin ministrittú hoiyé. Cinar forin ministar dui dinna ofisiyal sofor loi Bangladecót foóñiccé dé híbat Bangladecór Praim Ministar Cek Hasina, forin ministar Doktor A K Abdul Momin loiyódduwa oinno ministar ókkol loi mitin gorí dui decór taallukat mozbut goríbar fúañti fúañti Wan Cina polosit Bangladece Cinare sáñt di zadde hían adde ehón Taiwan adde Cinar mazé nuwa gorí matá silháni cúru óiye dé híbat Cinare sáñt di zadde híanolla Cinaye Bangladecór hókumotore cúkuriya yó goijjé. Fúañti fúañti Bormár hókumotor jenosaidor zoriya Bangladecór uore foijjé dé 1 miliyonottín aró bicí Ruáinga ókkolor fuñzá homaibólla Ruáingar wafesir hamot Bormár militari loi gom asé dé Cinare Bangladecóre sáñt di zaibolla Bangladecór Praim Ministar Cek Hasina, forin ministar loiyódduwa oinno zimmadar ókkole Cinar forin ministarore aros goijjé dé híanor juwafot Cinar forin ministare Ruáingar wafesir ham kamiyab goríbolla Cinaye ekláasor sáte ham gorí zar buli hoi Bangladecór hókumotor zimmadar ókkolore wada di hoiyé. Átiyaror bol loi Bormár militariye pawar hári loi baade duniyaittú ekgúilla ói giyé goi dé Bormáre mozbutir sáte sáñt diyat asé dé Cinaye Bormár militarire hoódde óile Bangladecé toita sáhara diyé dé Ruáingar wafesir ham kamiyab ói aibou dé hían Bangladecé biccác rakér buli Bangladec forin ministrittú hoiyé. 2017ot Bormáre Aung San Suu Kyi'r soddarir tole NLD hókumot gorédde thaimot Arkanor otóni koum Ruáinga ókkolore gujja háñri di hótom gorí felaibólla 2017or mazé maijja Bormár militarir siniyar kamandar lebelot lukaiya mitin uggúa goijjíl dé híinor kessú nuwa sóbut ókkol tahakik dayor átot foóñiccé dé híinore Reutersottú dekí riport goijjé. Militari kamandar lebelor mocora híbat bec abadi Musolman asé dé Ruáingar fara, mosit loiyódduwa oinno taalimi idara ókkolore borbad gorí felaibar mocora goijjé. Kamandar lebelot mocora híin gorí hoyek háfta baade elaka sáf gorar nam loi militari loiyódduwa oinno átiyarwala dhai ókkole Ruáingar farar for fara fura di 61 Ruáinga ókkolore jenosaid goijjé. Ruáingar faragór dóngco gorí felai Ruáinga ókkolore hótom goríbar militari kamandar lebelor lukaiya mocora goijjé dé híinor kessú ofisiyal sóbut ókkolore Commission for International Justice and Accountability, CIJA ttu dola goijjé dé híntu bútottu kessú ofisiyal sóbutore Reutersottú dekí baade riport goijjé. Ruáinga ókkolore hótom goríbar Bormár oorottokkar militari kamandar ókkole hondilla lukaiya mocora ókkol goijjé dé híinor sóbut ókkolore CIJA ttu dola goijjé dé híin Bormár hélaf jenosaidor moddima solodde híinot sóbut hísafe mozbut sáñt óibo buli hoiyé. Bormar hókumotor jenosaidor zoriya Arkanor otoni koum Ruáingga ókkolottu Bangladecót mojburi sáhara loi háitta háçi gorí táka foredde kemot Ruáingga ókkolottu bout dhíla muckilator mukabela ókkol gorá foredde hínor fúañti fúañti Ruáingga ókkolottu mucáiye hoóin loóde biyaram loiyódduwa oinno farade biyaram ókkol ói ódor baáre duk far buli kemottu boyan diyé. Mucár hoorani loi óde dhengu biyaram kemot géca-géci gorí táka foredde héçe bicí ódde yían daházar buli World Health Organization, WHOr Bangladec híssar torfóttu hoiyé. Héndilla mucár hooranir zoriya óde dhengu biyaram, samor biyaram adde ekzonottú arekzonor héçe farade biyaram loiyódduwa AIDSor biyaram kem loiyódduwa elakat baredde yían daházar buli Koksbazar distriktor sódor hospitalor resident medical officer Doktor Ashikur Rohmane hoiyé. Toitta sáhara loi duk gorí táka foredde kemot Ruáingga ókkol mucár hoorani biyaram loiyódduwa oinno biyaram ókkolottu hefazot táki fare fen, hás gorí gura fuain ókkolore sáf sutura gorí rakíbar aros gorá zar. Bidecór hóbor. Folostinin ókkolor zaga sombotti kobza gorí félai Folostinin ókkolore jenosaidor tole raikké dé Israeli hókumote Folostinor Gaza hárit mojbutir sáte tíyai Israelolloi larái gorí Folostinor hók wafes loibolla hórkot gorí zadde Islamik Jihad dhaiyore nicána banar hoi Folostinor Gaza hárit Israeli militari ókkole háwai hámela ókkol gorí bout bilding ókkol báñgi félaiyé dé hínot gelda háilla fañs zon gura fuain mari félaiyé dé hín loiyódduwa ehón mootor gona 40 zonor uore faraiyé buli Gaza hárit asé dé Folostinor health ministrittu hoiyé. Gaza hárit Israeli militari ókkolloi mukabela goríbolla mojbutir sáte tíyai mojbut nezam loi soledde Islamik Jihadore nicána banai Israeli militari ókkole háwai hámela ókkol goijjé dé híbat gelda háilla fañs zon nuwa cóhid goijjé dé hín loiyódduwa kulahale 43 zon Folostinin ókkolore cóhid goijjé buli Folostinor health ministrittu hoiyé. Zeçé bútore 15 zon gura fuain adde sair zon maiya fuain asé buli hoiyé. Jenosaid goróiya Israeli militari ókkole háwai hámela gorí gura fuain, maiya fuain loiyódduwa 43 zon Folostinin ókkolore cóhid gorí 311 zon foijjonto Folostinin ókkolore gail goijjé buli hoiyé. Gaza hárit gura fuain loiyódduwa maiya fuaindóre nicána banai cóhid gorédde kúni Israelottú bodola loi zaibou buli Islamik Jihador hotá hoibar ejazot asé dé híbaye gelda háilla riportar ókkolore hoiyé. Israeli háwai hámelar juwafot Gaza hárit asé dé Islamik Jihador dhaiyor torfóttu yó Israelor uzu bout mizail loi hámela goijjé buli hoiyé. Maramari soledde híba dhoóñr nogorí tíya garai félaibolla mazóttu Ijip adde Amerika tíyai larái bonor ettefakot foóñsaibolla kucíc gorédde híbat Israel adde Islamik Jihad larái bon goríbar ettefakot zaibolla razi óiye buli Islamik Jihad adde Israelor torfóttu hoiyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar vision sóiya adde fúnoiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.